Siwmai, allwch chi'n clywed i? Wy'n flin os wy'n siarad braidd yn dawel. Wy jyst ddim moyn yr gwarchodwyr yn clywed ni. Diolch am gytuno i siarad â fi. Mi ges i'n fanylion oddi wrth ffrind i ffrind a mi wedon nhw byddech chi'n bobl da a fyddwch chi'n medru'n helpu ni. Yn enw i yw Catrin Glyndŵr. Fy nhad i yw Owain Glyndŵr, gwir dywysog Cymru. Ar hyn o bryd mae fe'n rhyfela yn erbyn Harri'r Pedwerydd, brenin y Saeson. Mae'n stori go hir. Gobeithio wnewch chi wrando arna i. Chi'n gweld, oedd popeth yn gymharol heddychlon pan oedd Richard yr Ail yn frenin. Wrth gwrs, mi oedd yna rai yn y gysau, ond mi oedd e'n parchu ni'r Cymru a'n uchelwyr. Ych chi'n gwybod beth yw ystyr uchelwyr? Uchelwyr yw arglwyddi a boneddigesau'r gororau sy'n rheoli'r tir ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr. Mae rhai ohonom yn rhan o'r hen bendifigaeth. Mae'n nhad i yn ddisgynydd o dywysogion Powys ar ochr ei dad a thywysogion y deheubarth ar ochr ei fam. Roedd Brenin Richard yn eu parchu nhw, ac mi oedd fy nhad yn ymysg. Roedd fy nhad hyd yn oed yn filwr i'r goron ar un adeg. Ces i fy magu yng Nghastell Sycharth ym Mhowys. Am le prydferth. Ces i amrodir am chwiorydd blentyndod hapus iawn. Fe fydden ni'n gwario bob dydd allan ar y tir yn chwarae rhyfela neu chwilota am eiron. Roedd yna westeion hefyd, wmbreth ohonyn nhw, ac mi fydde'r neuadd yn llond o fwyd a hwyl a difyrwch. Mae'r dyddiau hapus yna wedi hen ddiflannu. Mae yna frenin newydd ar yr orsedd bellach, a dyw e ddim tebyg o gwbl i frenin Richard yr Ail. Roedd ei ffrind gorau, arglwydd llwyd neu barwn llwyd o rythyn i roi ei deitl llawn a phriodol iddo, yn gymydog da i ni, ac mi oedd na ddarn o dir oedd e wastad wedi moyn iddo hun. Pan oedd Richard yn frenin, mi oedd yr arglwydd llwyd a'n had i'r llys mwyn ei hawlio. Hon fe wyddai Richard, tawn tir ni oedd e, ac nid edi'r ac fe ochrodd y brenin gyda'n had. Ond wedi Harri'r Pedwerydd esgyn i'r orsedd, fe welodd yr arglwydd llwyd ei gyfle, ac fe adawodd brenin Harry iddo wneud. Fe wnaeth hyn upsetio'n had i'n llwyr. Os oedd y brenin yma yn ffafrio ei ffrindiau ac yn gwrthod parchu'r hen ffiniau tir, wel, ym mhaff ffyrdd y byddai ynta'n dechrau'n camdrin ni a'n pobl. Ar yr 15 o Fedi, 1400, beth sy'n bellach yn cael ei alw'n ddydd Owain Glyndŵr, fe goronwyd yn had yn dywysog Cymru. Fe wedi gwmpasu a byddin enfawr o'i gefnogwyr. O hynny mlaen, doedd dim yn ei ateb, ac mewn byr o dro, fe dyfodd cefnogaeth ohono ledled y gogledd, gan ymosod ar gestyll a thir oedd yn nwylo'r goron a'r arglwydd llwyd. A dyma sut y bu ers blynyddoedd bellach. Bob tro i ni ennill rhyw gastell neu ennyn mwy o gefnogwyr, mae brenin Harry yn dinistrio yn arall ac yn carcharu mwy o bobl. Mae fe wedi dinistrio'n fa annwyl sycharth. Ac felly, yma i ni, yng Nghastell Harlech. Hwn yw'n nghastell i a'n heulu bellach. Wy'n ofni nad yw'r lle ma'n ddiogel bellach. A dyma pan dwi angen eich help chi. O'r muriau, mi allwn ni weld byddin y brenin yn agosau. Fe wedodd ffrind sy'n gwybod amdanoch chi, taw chi yw tîm dianc o'r castell, ych bod chi wedi helpu bobl bwysig o'r blaen i ddianc
pan eu bod nhw dan fygythiad neu wedi carcharu. A bod ganddoch chi bwerau dirgel o'r dyfodol. Wedi clywed bod byddin y brenin yn y sai a bod nhw'n bwriadu ymosod ar y castell a chanonau. Eich gorchwil chi, y tîm dianc o'r castell, yw dyfeisio 2 ffordd gwahanol o ddianc o'r castell. Wi wedi anfon atoch chi 2 gynllun llawr, un sy'n dangos deryddiaeth y castell, a'r llall sy'n dangos lleoliad yr ystafelloedd tu mewn. Defnyddiwch rhain ynghyd a'ch gwybodaeth arbenigol i greu 2 ffordd gwahanol. Felly, pan fydd y brwydro'n dechrau, os fydd un ffordd yn amhosib, fe fydd dan ni gynllun arall. Falle, y byddwch chi hefyd yn medru darganfod o ba gyfeiriad y bydd y brenin yn bwriadu ymosod. Ac os wnewch chi, fe allwch chi ddefnyddio'r wybodaeth yma i greu ffordd ddiogel i'n had allu dianc. Wi'n credu bod hi'n anochel y cafu fy nal. Ond os bydd hynny'n digwydd, bydd hi'n bris gwerth i dalu mwyn sicrhau diogelwch yn had. Chi'n gweld, os lwyddydd e ddianc yn fyw, oddi yma, fe fydd ei freuddwyd yn parhau a'r brwydr dros Gymru. Cymru sy'n cadw ei phobl a'i breuddwylion yn ei chalon, ble fydd hen wlad fy nhadau o'n goroesi. Allai ddim wneud hyn ar fy mhen fy hun. Newch chi'n helpu